100 fast charging. Ini ada kantongnya. Resipinya. Ini tulisnya masih segel ya, segel ini ya. Ininya robek. Mudah-mudahan ininya nggak apa-apa. Teneng, dorong. Nice. Tahunya di mana nih? Oke, 100%. Berapa nih tulisannya nih? Kita coba mau ngecas, tapi ini nggak pakai YC karena handphonenya ini yang pakai C, ini pakai micro USB ya. Ini sudah 100%. Nah, ini ngecas, berisi sedang terisi daya. Nah, pengisian karena sudah penuh, jadi ya suruh nyabut. Intinya masuklah. Oke, makasih Akmi.